Ақтау қаласынан жаңадан бой көтерген 33-ші шағын ауданында 3 бірдей балабақша ашылды. Әрқайсысы 280 орындық. Заманауи үлгіде салынған бөбекжай өңірдегі мұнай компанияларының балаларға жасаған тартуы. Балабақшаларға Қазақтың қаһарман қыздарының құрметіне Әлия, Мәншүк, Хиуаз атауы берілген. Мұнда балалардың тәрбиесі үшін толық жағдай жасалған. Бейнелеу өнері, ән сәз, би үйірмелерінен бөлек балғындардың ақыл ойы мен сауатын көтеретін сабақтар да жүргізілді. Көптен күткен бұл үлкен қуаныш, бұлай айтқан ақтүйенің қарны жарылған күн. Осындай үлкен балабақшалар біздің балаларымыз үшін ашыла берсе, күн нұр үстіне нұр болар еді. Біздерге, себебі біздің демографиямыз жылдан жылға өсіп келе жатыр. Бала саны өте көп, кезектегі балалар көп. Енді сол кезекте тұрған балаларды 2020-ға дейін толық қамту дейтін жоспарлануы.